Bonjour à tous et merci d'être avec nous ce soir, ici même, Bassin Labou, dans l'émission Parole d'artiste. Bassin Labou, un soir d'hiver, presque à la limite entre l'hiver et l'été, parce que nou atann lété avèk inpasians, parce que l'hiver, cette année, on dirait que la dur un petit peu. En tout cas, ici, si l'hiver lé la ankor, na kèlkin shé nou ke lé pré a mèt lété an plas. Oui, lété an plas, parske li apèl David Louisin. Zot i koné ali bien, parske li lé la pou mèt lanbians osi a La Rényon é tousa. É nou va an parlé zordi dan sèt émision Parole d'artiste, puisque David Louisin, ou lé avèk nou se soir. Koman sa va ? Ben, bonsoir Jean-Claude. Ben, merci de faire revenir amoin ici, parce que c'est toujours un plaisir de venir sur le plateau de Kanal Austral. Ouais, sé in plato k'ou koné dopi dé zané. Ah oui, mi koné dopi dé zané, mèm dopi lépok a Chambord, oui, lépok avan ankor. Nou na dolo a koulé sou lé pon antretan, hein, oui, voilà. Sa na apépré 14 an de sela, ouais, lé promièr émision ke nou la fé ansanm, hein. C'est toujours un plaisir pour moi de venir ici. Ah, dakor. An tou ka, mèrsi bokou. Isi, Bassin Labou, in landroi k'ou koné bien. Ou antann lé krapo kriyé a larièr, la. Mi antann lé krapo kriyé. Parske la rivièr a koté, ou konpran. Oui, voilà. É la, François, bien antandu, ou koné François koman i lé, hein. François, dèrièr la kaméra, lot koté laba. Donk, konmsa, i fo shanté o ritm dé krapo. Mi koné pa si nou sa gagné aswar, mé an tou ka, nou va éséyé, hein. Nou va éséyé, krapo i donn anou le tempo. Voilà, voilà, pou pa désevoir nos amis lé krapo anba. Voilà, exactement. An tou ka, nou lé kontan avèk ou parske dopi sé zané-la, na dolo la koulé sou lé pon. É pi apré, nou la u osi sèt évènman du Covid, ki a démaré an 2020, débu 2020, an mars 2020, pli présizéman, é ki a tou stopé. Ah, té dur, té dur, mèm ziska zordi, hein, lé ankor difisil. Ouais. Mé i fo fé avèk, fo se dir ke nou néna dé jan lé pli maléré ke nou. Oui, oui. Donk, parske moin, mi par du prinsip ke, ben, du moman ou néna kékshoz mèt dan out zasièt manzé, kékshoz manzé, donk, parske nou na touzour dé péi, dé zandroi ousa lé pli maléré ke nou. Nou, lé difisil pou nou an tan ke shantèr parske, ben, nou na pi de mariaz, nou na pi de batèm, nou na pi de kominion, nou na pi de prestasion. Lé trè konpliké parske moin, mi viv de la mizik. Ouais, sé sa, égzaktoman. Sé le métié, sa, la mizik, hein. Moin, sé mon métié. Ouais, ouais. Néna dé, troi artis, dé, troi shantèr, zot i travay su le koté. Moin, mi travay pa, sé mon métié. Ben, ant lé voyaz ke nou pé pi fèr normalman, oui, oui, voilà, donk nou oblizé vaksine anou pou pouvoir éséyé, é alé shanté an Frans, sé pa in motif inpérié. Alé, voilà, lé konpliké, donk nou la désidé de ne pa èt in motif inpérié, d'alé shanté an métropol. Donk, du kou, ben, voilà, bon, ben, ékout, nou fé avèk, nou, amoin, mi di amoin touzour ke dan la vi, ou na touzour dé jan lé pli maléré ke ou. Donk, i fo pa ou plinn aou, donk mi plinn pa moin, voilà. Bien sûr. É ou kontinié touzour a ékrir dé shanson pou lézot, a anrozistré osi pou lézot artis de La Rényon. É mèm an sèt périod-la, ou la anrozistré kan mèm in ti pé, kan mèm. Oui, mèm dan le Covid osi, nou la u lokazion osi de fèr in shanson avèk plizièr artis, mé shakinn shé soi, avèk in téléfone portab. Donk, nou la fé in trik pou lé, sété, a lépok, sété pou édé lé soignan. Pou lé soignan, mi rapèl sa. Lété pasé shé nou, su Kanal Austral, d'ayèr. Voilà. É mèrsi ankor pou lèd ke ou la aport anou pou sèt périod-la, parske sété dé soignan ke nou la rankontré, ke té difisil, parske azot, zot té dan le périod, anou, nou té konfiné. É sé jan-la ke té pa travay a 20 èr é ke zot lavé lé zaplodisman. Mé malérèzman, zordi, zot la pi lé zaplodisman. Zot néna lobligasion de vaksine azot. Voilà. Bon, apré, sé in parantèz ke mi rouv. Mé apré, shakinn i fé sak li vé é shakinn, mi koné pa kosa mésyé le préfé i désid. Bien sûr, li va désidé bientôt, hein. Anfin, i fo li réfèr a Paris avan, mé apré, li va désidé bientôt. Voilà, voilà, voilà. An tou ka, ou la kontinié a anrozistré pou dot artis osi, puiske na bonpé d'artis. Kom ou dizé talèr ke la mizik sé out métié, mé i fo pa kroir ke la mizik sé solman out métié parske ou sa shanté. I fo pa kroir ke ou sa fé ke dé prestasion dan lé soiré, mé ou na osi se métié, se konpléman de métié ki fé ke shé ou, lé zartis von é viennent, é pi anrozistr osi lèr shanson shé ou. É pi, sé ou ki zénéralman ékri la mizik. Kan sé pa ou ki ékri lé parol osi. Ouais, voilà. La plipar du tan, bon, mi ékri lé parol, mi ékri an fonksion de sak la pèrsone i vé. Par égzanp, an zénéral, la mizik, sé moin, hein, sé 100 %. Mé apré, néna dé pèrsone osi ki ariv pa a ékrir, parske ékrir in shanson, sé Mé lé teknik, ékrir in shanson, hein. Anfin, zis ant nou la, parske nou lé dan in émision ki apèl Parole d'artiste, ou lé l'artiste d'aujourd'hui. Ékrir in shanson, sé kan mèm asé teknik, parske i na in tram k'on apèl, hein, la tram, hein, sétadir k'i na in refrin, in kouplé, mé sa, ziska prézan, tout le moun i konpran. Mé dan se refrin é se kouplé, i na dé zakor é dé not k'i fo absoliman éséyé konsèrvé. Sé doné in sans Amoin, in, sé mon avi, parske néna plizièr pèrsone i ékri dé shanson. Amoin, mi éséy de doné in sans déza d'une à la shanson. Sa vé dir in débu, une histoire et une fin. Donk, sé rakonté tousala an fonksion de sak la pèrsone i vé. Si li vé une histoire d'amour ki fini bien, par égzanp, une histoire d'amour ki fini mal. Donk, sé in tou ki fé, é apré, Sa, sé le tèks. Sa, sé le tèks. Mé apré, néna la mélodi osi a l'arièr. La mélodi, sé adapté an fonksion du tèks osi, parske ou pé pa fé une mélodi ki na rien a voir avèk sak le tèks. Ou fé une shanson, ékri une shanson d'amour, in tèks, é apré, sa va èt in gro séga piké dèrièr. Ouais, ouais, ouais. Na poin de sans. I pas pa. Donk, sé vréman, sé in tou ki fé ke, apré, bin, nou néna bonpé de pèrsone osi ki ékri a La Rényon, ki ékri super bien, ke ma la rankontré. É ki vien anrozistré osi shé ou ? Néna dé pèrsone ki, néna bonpé de, bon, shé moin, a lèr aktièl, avèk tout la konpozision é tou, ma fini désot plis de 500 shanson anrozistré, ékri é anrozistré é tou. I paré ke le shoushou du, anfin, oui, banna Sainte-Clotilde laba la, SACEM. SACEM. Pétèt osi, i paré ke le shoushou de la SACEM, in. Ma la fine fé énorméman, é dayèr, moin, ma la èd énorméman d'artis a La Rényon a inskrir azot. Bon, sé pa mon travay, in, mé moin, mi èm bien rann a Sézar sak lé a Sézar. Ouais, ouais. Donk, sa vé dir, lé pèrsone ki ékri in tèks, mi toujour, mi di azot, i fo inskrir azot a la SACEM parske sé in travay. Ou la ékri in shanson, donk, sé out travay, sé le frui de sak ou la fé. I fo protézé se travay-la osi. Protézé out èv. Sé pa moin la ékri. Moin, mi lé ke konpozitèr. Donk, ou doi kan mèm inskrir aou. Apré, néna, i di, ah, ma pa lèk sa, moin. Mé apré, néna dé pèrsone ki revien, néna, par égzanp, mi donn pa de non, mé néna in pèrsone, 10 an pli tar, la, zordi, ma vé di ali konmsa, inskrir aou la SACEM parske ou la fé in tèks. É moin, moin té ke, ma la ékri, ma la fé ke la mizik. Mé ma lès son non, ma mèt son non a la SACEM. Mé la, néna dé, troi, kèlk zour de sa, la pèrsone i di amoin, eh, koman i fé pou inskrir aou la SACEM ? Mi di, na 10 an de sa, ma vé di aou. É la, 10 an pli tar, li di amoin, li vé inskrir ali. Ouais. Parske i fo rann a Sézar sak lé a Sézar. In pèrsone ki ékri, li doi èt otèr. In pèrsone ki fé de la mizik, li lé konpozitèr, é apré, néna lé aranzèr, et cetera. É lé zintèrprèt osi. Ouais, lé zintèrprèt osi. Voilà, in, puiske kan ou ékri é ke ou fé la mizik, ou na osi dé zintèrprèt. In gran intèrprèt ke mi koné bien, ki la toujour été in gran intèrprétatèr, si on pé dir konmsa, sé Ignace, Ignace Alma. Ah, Ignace, ouais. Fé in ti koukou a Ignace, parske sa fé lontan ke nou la pankor vi ali é ke nou èmré bien revoir isi. Karibichik. Voilà, Karibichik, par égzanp, in. Ouais. Ignace la toujour été in gran intèrprétatèr, in. Donk, ou na l'intèrprétatèr, ou na le konpozitèr, é ansuit, ou na sélui ki la ékri le tèks, in, ki lé l'otèr, in. É dayèr, mi kroi pou Ignace, l'intèrprèt de la shanson Karibichik, mi kroi sé Johnny Laporte. Johnny Laporte, ouais, Johnny Laporte, ke nou salu osi, in, voilà, parske égzaktoman. K'ou na pa vi osi dopi pa mal de tan de sela, in, Johnny, in. Alor, Johnny, si ou ékout anou é ke ou, bin, ou voi anou, forséman, é bin, ékout, la port isi lé ouvèrt, in, donk li vien kan li vé. Johnny, la port lé ouvèrt. Non, mé mi voulé pa fé se jeu de mo-la, in. Ékout, bin, bon, an tou ka, li lé le bienvenu. Nou sava fé in ti morso la, tout de suit la. Ouais, in ti souvenir, in ti souvenir. Bin, néna dé pèrsone ke mi voi, i di amoin, i èm sèt shanson. Bon, bin, mi fé plézir azot, in, parske lé jan i èm lamour. Lamour avèk le gran A é tou. Ah ouais, ouais. I paré lamour lé dou, lé bon, lé sikré. In morso ki lété ékri konbien de tan sa ? Ouh, sa, mi souvien koman la ékri sa. Moin té o volan de mon bis a lépok, moin té shofèr kar. Parske ou té shofèr bis avan, oui. Oui, moin la ékri sa sur le parking de l'église du Guillaume de Saint-Paul. Waouh, voilà, moin té atann lé zélèv laba, mi pran mon gitar, mi di, té, lamour, sa. Ou té marsh avèk out gitar dan le bis ? Ma toujour marsh avèk mon gitar. Mèm lé, mi salu mon kolèg, lété shofèr de bis avèk moin. A lépok, li di, té, marmay la toultan dan son gitar. É banna té vien asiz dan le kar avèk moin. Ouais, ouais. Mi zoué, mi té grat pou zot. É apré, tanzantan, moin té ékri dé shanson. Ouais, ouais. Mon album, mon promié album, In Larm, la plipar dé shanson lé ékri dan in bis. Dan in bis. Avèk mon gitar, voilà. Avèk bann marmay lékol dèrièr. Voilà, voilà, In Larm, sé sa ? Bin, In Larm, sé, bin, sa, sé la promièr shanson ke ma la ékri. Sa, ma la ékri na lontan, sa, moin, in. Mavé 14 an a lépok, moin té ankor o kolèz. É apré, bin, moin té zoué in ti pé, bin, moin té fé ékouté lézot pou voir lé zavi dé zot. Ouais, ouais. Mé tout le moun té di, té, shanson-la lé zoli. É sé pou sa, moin la sort sa apré an 2007 sur mon promié album. In Larm, nou va fé sa talèr apré. Ouais. Mé la, tout de suit, sé le morso, Lamour sikré. Lamour sikré, in, voilà, Lamour sikré. Ouais. Isi du promié album. Non, sa lé isi du troizièm. Troizièm album. Troizièm. Mé alor, di anou la, parske nou lé ant nou la, in, bon, in, konbien d'album konmsa ou la fé ? Alor, le promié, lété In Larm, le dézièm, Kas Kasé, troizièm, Lamour sikré, katrièm, Nout Dèstin. Oui. Quand on aime, on compte plus. Zot la remarké. Le best-of, donk sé pou sa. Apré, la u, bon, la u. Mé an tou ka, dé konpilasion, ou la fé énorméman, la. Oui, ma fé bonpé de konpilasion. Ah ouais. É ma shanté avèk dé zartis koni, dé zartis pa koni osi, parske ma voulu donn azot in ti kou d'min. Ma travay avèk dot, avèk mésyé Dominique Maillot osi. Ouais. Ma u lokazion de travay, ma fé in duo avèk Maureen. Ouais. É ma u lokazion de travay avèk plin d'ot pèrsone, ke se soi a Madagascar, a Maurice, an métropol é tou. Donk, moin, sèlman, ou lé in shantèr in pé kosmopolit kan mèm, in. Non. Ou la parti in ti pé partou, a Maurice, a Madagascar, a Mayotte, mi koné pa tro, mé Seychelles, Seychelles, oui, l'île Rodrigues osi. L'île Rodrigues osi, in. Voilà, donk, bon, nou fé tout se morso-la. Oui, lé bon. Lé bon, in. Alé, L'amour sucré. L'amour sucré, sa lé dou, sa. Voilà, in. Apré, nou revien tout de suite apré, alé pa rès la mèm, parske David na ankor bonpé de shoz pou dir anou, in. Apré, nou va voir osi son rougay sosis talèr, mé bon, la, na bonpé de shoz pou dir anou. Nou sa fé tout de suite se morso-la, nou revien apré. Moin mi di ke lamour, lamour, sa doi viv tou lé zour. Pa bezoin atann la Sin-Valantin pou ofèr in bouké flèr. Lamour o kotidien, sa doi viv tou lé matin. Sa lé konm in zoli zardin, fo ke ou antretien. Moin mi di ke lamour, lamour, sa doi viv tou lé zour. Pa bezoin atann la Sin-Valantin pou ofèr in bouké flèr. Lamour o kotidien, sa doi viv tou lé matin. Sa lé konm in zoli zardin, fo ke ou antretien. Lamour, sa lé dou, sa lé bon, sa lé sikré. Alor, si ou yèm ali vréman, fé pa ninport koué. Trap ali é di ali oui tou lé zour pou sèt li vé. Parske lamour, sa lé dou, sa lé bon, sa lé sikré. Lamour, sa lé dou, sa lé bon, sa lé sikré. Alor, si ou yèm ali vréman, fé pa ninport koué. Trap ali é di ali tou lé zour pou sèt li vé. Parske lamour, sa lé dou, sa lé bon, sa lé sikré. É kan ou lé an kour, la routine, fo pa lès instalé. Sa i tié lamour apré, sa va rod a koté. Pou prézèrv in ménaz, pou évit par la suit ke na loraz. Sé trouv lo ti zafèr ki fé de zour an zour lé méyèr. É kan ou lé an koup, la routine, fo pa lès instalé. Sa i tié lamour apré, i sava rod a koté. Pou prézèrv in ménaz, pou évit par la suit ke na loraz. Sé trouv lo ti zafèr ki fé de zour an zour lé méyèr. Lamour, sa lé dou, sa lé bon, sa lé sikré. Alor, si ou yèm ali vréman, fé pa ninport koué. Trap ali é di ali oui tou lé zour, tou sèt li vé. Parske lamour, sa lé dou, sa lé bon. Lamour, sa lé dou, sa lé bon, sa lé sikré. Alor, si ou yèm ali vréman, fé pa ninport koué. Trap ali é di ali oui tou lé zour, tou sèt li vé. Parske lamour, sa lé dou, sa lé bon, sa lé sikré. Lamour, sa lé dou, sa lé bon, sa lé sikré. Alor, si ou yèm ali vréman, fé pa ninport koué. Trap ali é di ali tou lé zour, tou sèt li vé. Parske lamour, Jean-Claude, sa lé dou, sa lé bon, sa lé sikré. Et en espérant que l'amour, il reste toujours doux, il reste toujours bon, il reste toujours sucré pou zot tout su Kanal Austral. Ében, nou rovoila isi mèm, Bassin Labou, se soir, in soir d'ivèr isi a Bassin Labou. Nou lé in ti pé angaroté, mé David lé in ti pé sho, li la, donk sé pou sa ke li anlèv sa vès isi, in. Moin, mi la gardé, mé non, parske i fé in ti pé fré kan mèm, in. Ouais, i fé in ti pé fré kan mèm. Ouais, i fé in ti pé fré. La, ou komans santi in ti pé, la, in, voilà. Talèr, ou té dèrièr lo fé, in, nou parlé de rougay sosis talèr, avan fé se morso-la. Parske bon, lé jan nora lokazion de voir. Ou, isi la pa vi, in, alé sur kanalaustral.tv, zot va voir David Louisin kuiziné son rougay sosis a sa fason. Ah oui, mé bon. Bon, in rougay sosis, sé kan mèm standar, in. Ah, ouais, ouais, ouais. Sé sak lé kréol, lé jan i kuizine. A zot fason, mi présiz, parske moin, mi fé mon fason, koman moin mi èm manzé. Ah, dakor, dakor. La di konmsa ke le promié kuizine. Non, mé kan ou la komans aprann zoué gitar, ou la fé lé port du pénitencier. Mé kan ou komans kuiziné, kuiziné, pardon, ou fé la baz rougay sosis. Enfin, rougay sosis. Au final, c'est ça, ouais. Voilà. Un rougay sosis. Donc, le rougay sosis, c'est au cuisinier ce que le pénitencier est au musicien. Voilà, exactement. Franchement, la, mi aplodi aou pou sak ou vien dir. Exactement. On a tous des débuts comme ça, hein. En tout cas, nou nora lokazion de voir. Mé si nou revien in ti pé sur out aktualité aktuèlman, hein. Ouais. Nou la vi ke sé dernié tan, i komans sortir in ti pé, ou sa fé in ti pé de prestasion a droit, a gosh, mariaz, kominion, parske lé mariaz, nou lé an plin dedan aktuèlman la, hein. Oui, bin, nou fé kan mèm, la, mi komans a fèr dé prestasion. Ouais. Na dé pèrsone, na pa mal de jan ki apèl anou. Donk, néna, ma mèm shanté dé mariaz a 5 èr de laprémidi, a 17 èr. Ah ouais. Donk, bin, lé jan, bin, zot i vé fé zot mariaz parske na dé jan ki atann dopi 1 an é dmi, 1 an, plis d'in an pou marié. Ah bah ouais. É té reporté kat, sink foi déza, hein, osi, hein. Voilà. Donk, sa fé, moin ma shanté dé mariaz la zourné, karéman. La zourné, é bon, lé pa pli mal non pli, donk, lé bien osi. Apré, na dé mariaz, apré, i di aou 21 èr parske i fo 22 èr la fini, parske 23 èr, i fo zot fini dan zot kaz. É la, bon, bin, nou atann in ti pé konmsa, mésyé le préfé, ouais, parske nou lé in ti pé konm i fé le yo-yo, in kou 23 èr, in kou 22 èr, enfin, 21 èr, épi nou koné pi. Donk, je tairai mon avis là-dessus parske mi dira pa, parske moin, mi na mon avi osi. Ouais, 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 ouais. Donk, bon, bin, nou fé avèk. Non, mé lé konpliké pou tout le monn, mé mi pans, ant nou, soi di, ke lé osi konpliké pou nout préfé osi, kan mèm, hein. Ouais, voilà, mé pétèt li koné pi kosa nou voudré pa èt a sa plas, parske non, non, moin mi vé pa èt son plas, non. Sa doi èt konpliké pou li osi de zéré tout sa, hein. Donk, lé difisil. François ki rigol in ti pé de lot koté. Ou la vi ali koman li rigol. Mé eh, mi fé koukou, mésyé le préfé. Shakinn son mèrd, di konmsa, ouais, mé sa sé François, sa nou répèt sak li di, hein. Mé lé konpliké pou tout le monn. Ouais, très difficile. É i fo ke nou zèr tout sa. An tou ka, lé konpliké pou lé restoratèr, nos amis restaurateurs. Ouais, ouais, mi salu, mé mi na mèm dé zami an métropol ke mi salu d'ailleurs, le restaurant Comme à La Réunion à Paris, là-bas, dans 91, David Duchemin. Mèm li, li di amoin, David, lé dir, lé dir, mé néna bonpé lé sur le point de fermer. Bien sûr. Fermer parske, bon, bin, mi konpran azot, mé anou osi, lé konpliké pou nou osi, lé konpliké pou bonpé de jan, bonpé d'artizan, bonpé de, mèm lé galri komèrsial, tout, plin de trik, hein. Mé bon, fo fé avèk. Mé nou lé kondané a fèr avèk, de tout fason, hein. Voilà, moin, mi pans ke sé in maladi ke i fo nou viv avèk. I fo nou viv avèk, fo nou adapt anou a la fason, bien sûr. É pi avèk vaksin ou san vaksin, bref, shakinn na son avi, li donn son avi é li fé an fonksion de sak li pans, de sé zéta d'am, ou an tou ka de sé konviksion. Sé konmsa k'on di, hein. Mé moin, mi larg pa, mi tienbo, mé mi prépar mon nouvèl album bientôt. Oui. Mi èspèr sortir an séptanm, parske i fé kan mèm dopi plis de 3 an ma pa sorti d'album. Ma la zis sorti in shanson, Si ou vé bien. Oui. É apré, ma shant la shanson Mama, mé sété pa sur dé album parske, bin, pou pa fé oubli David Louisin, pou pa ke demoun i oubli amoin. Mé mi prépar, mi souèt, mi èspèr ke ma pouvoir sort mon album an séptanm. Dakor, an séptanm de sèt ané. Avèk ke dé nouvèl shanson, ouais, de sèt ané. Hein, voilà, voilà. In album ki sort la, la pa bezoin d'atann le préfé ki désid si la, machin, non, non. Fé sak li vé, mé l'album va sortir parske ma na mar d'atann. Dakor, pétèt ke sé le tit d'une chanson, une prochaine chanson, ma na mar d'atann. Voilà. Sé la vi. Voilà, an tou ka, mèrsi bonpé, David. Mèrsi a ou ankor, toujour in plézir. Participé avec nous ce soir à cette émission ici, à la cuisine, que les gens verront dans une prochaine émission. Ouais. Merci aussi à François qui était derrière les caméras avec nous ici. Merci à Richard Bachy qui était de l'autre côté à la régie. Richard qui est là, fidèle, ben, pas fidèle, parce que Richard, il a toujours été là depuis 14 ans qu'il est là. Voilà, il fait des années, des années, hein. Des années que Richard est là et Richard assure chaque soirée, même la journée, tout le temps, hein, à chaque émission, hein, avec nous. On a besoin de ces gens comme ça chez nous à la télé Kanal Austral. Ben, merci en tout cas, merci. É mi salu tous les gens qui écoutent et qui regardent Kanal Austral parce que c'est une télé qui vaut le coup d'être regardée, parce qu'il fait plaisir. Parce que néna bonpé de jan ki di amoin toujour, té, bé, kan sa amenn amoin oir koi, mi di azot koman, bé, té, bé, kan sa amenn amoin oir Jean-Claude, si mi amenn tout demoun oir Jean-Claude, té la, bé, nou sa artrouv anou avèk tro demoun. An tou ka, nou néna dé kamarad ki, ou lé trè émé. K'i fodré sité zordi. Mi salu dé kamarad amoin laba, mésyé Jonathan K2E, i fé léléktrisité pou tout le monde. Voilà. É apré, mon ami ki fé dé mine frites au rond-point du Centaure. Voilà, voilà. Le restaurant mauricien là-bas. Le Mauricien, zot i pas ron-poin Santol, li fé dal pouri, li fé tout zafèr, li. Voilà, hein. É apré, si li néna problèm kouran, sé mon dalon, Jonathan, K2E, va fé kouran pou zot. Dakor. Ah, sé la ke sé bon. Sé la ke sé bon, hein. Ouais, sé la ke sé bon. Mé salut mon David, dalon, mon dalon David. David osi, hein. David, sé la ke sé bon. David, sé la ke sé bon, hein. Toujours à Saint-Paul-Front-de-Mer, li, hein. Ah oui, toujours, toujours laba, voilà, voilà, en tout cas. Merci beaucoup, David. Merci Jean-Claude ankor, merci pour votre convivialité. Ben, si nou retrouv prochainement dans une nouvelle émission, mé nou fini la avèk in larm. Oui, ben, nou la fé in ti morso, bon, ben, souvenir. Voilà. Souvenir, parske toultan, mi pas san mi vé, domoun i domann amoin morso la. Voilà, voilà. É pi apré, aktièlman, sé lé prestasion i komans. Koman i fé pou zoinn aou ? Ben, toujours, mon numéro la zamé shanzé dopi 25 an, 06 92 611 811. 611 811. Sé pa niméro lanbilans. Sé mon niméro amoin. 06 92 611 811. Néna moun i di amoin, sa pa niméro lanbilans, sa. Ah, non, non, non. Dakor, François, ou la vi koman sa, lanbilans, hein, pa lanbilans, pa lanbilans, ah, nou di lanbilans. Lanbilans. En tout cas, l'ambiance est là ce soir. Merci beaucoup. Merci encore. Allez, nou retrouv la prochaine. Nou retrouv. É nou, nou fini sur ce morceau, hein, là, et puis après, nou retrouv la semaine prochaine dans une nouvelle émission de Parole d'artiste sur Kanal Austral, bien entendu. Allez, à la semaine prochaine. Alor, in vié ti souvenir, i dat dopi 2007, mé la été ékri kan moin lavé 14 an, bon, i romont, i romont, i romont, hein, na plis de 25 an de sa. Donk, in ti souvenir de, ben, de shé David Louisa, hein, voilà. Ékri, sorti le premier album en 2007. É mi na la shans, mi lé akonpagné par mésyé Coindin. Ouais, pa toultan ke nou na Jean-Claude Coindin avèk nou pou zoué la bas. Nou dé vien séparé, zordi moin lé maléré. Ou la fout amoin a la port, zordi ou lé èk in ot. Mi konpran pa, pourtan moin lavé pa fé aou rien, mon gaté. La di amoin fé mon valiz, pi moin la parti. Zordi moin la konpri poukosa ou la fui. Mé moin la pa oublié tout bann moman pasé é tout bann malantandi é lé mové shoz ke nou la véki. Sa la sé du pasé, i fo oublié. O mon kafrine, néna larm dési mon jou. A kèl poin mi imazine konbien moin lé foudou. Zordi ou la parti, moin lé pa pou rovoir aou. Vien avèk moin, na rokomans tout, mon doudou. O mon kafrine, kan mi revoi ton sourir, é Dieu, mi demann amoin bien kosa ou la fé de nout lavenir. É vu lé sirkonstans, mi pran mon mal an pasians. Avèk la shans, nou va rotrouv nout légzistans. In dimans gran matin, moin dési lo bor somin, in ti kafrine i kri, isi mi yèm aou. Moin la di ali, mamzèl, ékout, moin lé vréman dézolé. Moin, mon kèr lé tro maléré, mi san pa moin ankor pré. Nou dé vien séparé, é zordi moin lé maléré. Ou la fout amoin a la port, zordi ou lé èk in ot. Mi konpran pa, pourtan moin lavé pa fé aou rien, mon gaté. La di amoin fé mon valiz, pi moin la parti. Zordi moin la konpri poukosa ou la fui. Mé moin la pa oublié nout bann moman pasé é tout bann malantandi, lé mové shoz ke nou la véki. Sa la sé du pasé, i fo oublié. O mon kafrine, in larm dési mon jou. A kèl poin mi imazine konbien moin lé foudou. Zordi ou la parti, moin lé pa pou rovoir aou. Vien avèk moin, na rokomans tout, mon doudou. O mon kafrine, kan mi revoi ton sourir, é Dieu, mi demann amoin bien kosa ou la fé de nout lavenir. É vu lé sirkonstans, mi pran mon mal an pasians. Avèk la shans, nou va rotrouv nout légzistans. Kan moin la ariv in soir dési Kanal Austral, mi antann zot tout i kri : « David, fé rougay sosis pou nou. » Ma la fé. Mèm si moin lé pa in kuizinié, mé mi la fé, mi la fé, mi la éséyé. É aparaman, nou va oir talèr si lo rougay sosis lé bon. La ariv in gro samdi soir, kan moin la ariv Kanal Austral, ma la fé rougay sosis, ma la domann azot : « Èske lé bon ? » É banna di amoin konmsa : « Zot va gouté dabor. Apré va di amoin si fo zot i manz, oubien si fo mi arèt shanté, oubien mi arèt kuizinié. » Mèrsi zot tout. É gro big up Kanal Austral. Mèrsi pou tout sak zot i fé pou bann zartis La Rényon. Mèrsi ankor. Mèrsi Jean-Claude Coindin pou tout son travay. É na trouv a la proshèn. Sé la k sé bon.